بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Muhtaram buzurgo ar dustó, añár adoror, piyara, muhabbotor bái boináin ókkol, ar fuañijja ókkol, zedún asó, bái, live or mazé házon dahá zar. Toi mobailor mazé zaga nai hísafe video goríyore YouTube mazé upload goille, yián hotá bec lamba, hotá furai no fari hísafe goríbo. Live or mazé aái kessú hoilé lamba gorí hoi dim hola. Yián hoiyore live or mazé aiccí de. Bái, enekká añára namás fori, namásor mazé añára iín Allar loi hotá hoi diya, namás fori diyan, namásor Arbi mazé lofz solat buli hoó. Solator mani óilde dua gorón. Solator mani dua. Yar bade namás fori de añára iín Allar loi de asé, ki gorí, han fusani hotá hoi de. Munajat, mani endilla Allar hañsé añára beggúne dua gorí diya. Allar loi hotá hoi de, namásor mazé. Te iín añára ki hoi de no buzí. Te namásor mazé, ebbe homor mazé añára to sairgúa sura hámaká foriya. Sair rakát namás óile sairgúa sura fori, foros namásor mazé. Sunnot óile, foros namás dui rakát óile duwá fori. Sair rakát óile duwá fori diriya. Sura Fatiha bade dui sura, duwá sura mile diri. Toi añárattú ebbe homor mazé sairgúa sura mani cíkannan beci zoruri hísabe. Toi añára namásor mazé maza hoñtte aibó, namás fori añára maza kéla no fair. Allah Rabbul Alamin formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Namás fore nare manúic ólore de asé hóraf hamottún, burai hamottún basa. Añára namás fori, añára namás forir, tar bade hóraf ham gorir. Namás forir, manúicore galali gorir. Namás forir, ar zonor gibot gorir. Namás forir, ar zonor tiañ foicá no di hái felair. Namás forir, ar zonor bonnai gorir, gibot gorir, misá hotá hoir, dahati gorir. Tóile iín beggín guná ham. Dhoóñr dhoóñr guná ókkol, misá hotá hon, endilla de asé, ar zonor gibot goron, ar zonor tecoron. Toi namás fori añára ekdom ham gorí fari, tóile añára namás iín cúndor gorí no ór. Tóile namásor mazé hoñtte maza faiyum, hoñtte añára namás kúcu huzu óibo, zeéñtte añára namásore buzí buzí fori. Zeéñtte añára Allahu Akbar buli hoi niyot bani, Allahu Akbar buli hoi re baki hoi diya. Allah beggínottún aró dhoóñr. Duniyar mazé Allahu Akbar min kulli shay, Akbar isme tafzilor siga. Min kulli shay. Toi bái ókkol, hotá beci lamba no gorim. Tóile añí sairgúa sura mani hoibólla sai, sai na hoddúr zai fari. Tóile lastottu sairgúa sura loi na. Suratul Masad, ibáre sura Lahab buli hoó. Suratul Ikhlas, sura Falak, sura Nas. Ei sairgúa surar mani añí de asé cúndor gorí, za hoddúr gorí. Ó Allah. Toi añárar nobi Hózorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokka mazé nobuwot faiyóre aiyóre dawot der. Hoódde, añárar nobi Hózorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam de asé, Safa buli uggwá far asé. Safa Marwa, hój goitte gile duñre de. Safa far. Safa far mazé uçíyóre hoódde, "Ó, ya sabaha, ya sabaha." Íba uggwá Arobi mazé honó ekkán ham óile en gorí ki abas di dibo. Zettót mazé en hoiyé manúic ókkol, Kuraici manúic ókkol beggún joma óiye. Joma óiyore hoódde, "Keén óiye de tuáñttún engori uzor há dor, engori keén óiye? Añáráre kiyólla dhaikkó?" Etor mazé añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, أرأيتم لو أخبرتكم أن العدو يصبحكم أو يمسيكم أما كنتم تصدقوني؟ قالوا بلى. Tuáñráre zodi aññí hoóidde óile tuáñra biccác goríba né? Aññí zodi tuáñráre zodi tuáñra ki, keén hoó, aññí zodi tuáñráre hoóidde óile ducmonor lockor uggúa aiyóre tuáñra uore foré gái hámla goitté sára, untú na. Ógol dó aiyóre maitté sár. Tuáñra aññí hoilé tuáñra biccác goríba né añár hotá? Tuáñra añár hotá biccác goríba né? Zettót mazé hoó sáhaba keram ókkole hoódde, keéne no goijjúm? Honódin na misá hotá hoóidde óile añára tojorba no gorí tuáñre. ما جربناك كذبا. Yar age honódin misá hotá hoóidde nái. Tuñí misá hotá hoóidde óile añára tojorba, onno ekkán experience no. Honódin misá hotá hoóidde nái. Hámaká biccác goríyum. Zettót mazé hoiyé, zettót mazé añárar nobi Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Aññí dase dolla goiya, hodún beci dordonak azafor sámnettún. Dordonak azab hodún mazé manúic zargói de, jahannamot fori zargói de, ei jahannamottún dolla goiya, jahannam yián mane no za. Yián zadde íntun dase manúic ókkolore loiyóre keéngorí bála rasta darai diyum. Yián loiyóre aiccí de tuáñrar hañsé. Tóile aññí tuáñráre dolla goiya, dolla goiya, mane jahannamottú dolla goiya. Jahannamot dolla goiya, jonnotor bocharot doiya. نذيرا وبشيرا. Etún mazé فقال أبو لهب, Abu Lahabe hoódde, تبا لك. Ki hoiyé? تبا لك. Mane, mori zaigói na, añárar hotá mazé no fúniya. Tuñí hálak óiyo goi. تبا لك mane tuñí borbad óiyo goi, hoiyé de. Íba uggúa mane, Arob mazé beci dase guccá gorí hoóde hotá ar yián. ألهذا جمعتنا؟ E yián hoóbolla niki añáráre zoma goijjó de, engori ore uzur diyóre? Tuñí añáráre yián hoóbolla niki zoma goijjó de, en hoiyóre dase beci Rosul sallam ore ekkena gorí beci dilo dukká hotá hoiyé. Etún mazé فأنزل الله تعالى, Allah taala dase ayat nazil goijjé de, تبت يدا أبي لهب وتب. Íba nazil óiye. Mane íbar mane ki hoódde? Tóile Abu Lahab, Abu Lahab duniya hádde hásé ki óiye goi? Hálak ói giyé goi. تبت íba hálak ói giyé goi, mazi siga estemal goijjé. Yián mane yakinan hámaká ankorib hálak óibo de, etolla Allah taala mazi siga estemal goijjé de. Tóile Abu Lahabor duniya hát hálak ók. Yá zettót mazé ayat íba nazil óiye. Toi dase, yá bade dase, Abu Lahab íba honnúa? Abu Lahab hoóde íba Huzur sallallahu alaihi wasallam dase cúddo sasa. Cúddo sasa, bafor báiye. Ze Abu Lahab niki Hozorote Rosul sallallahu alaihi wasallam foida óiye de yíanor hóbor diyé de Abu Lahabor bañdi Suwaiba. Íbare foijjonto azad gorí diyé. Fore zettót mazé, dase din dórmor hotá hoódar uldha ói giyé goi de. Etolla hoóde, إن الناس يحب الصالحين ولا يحب المصلحين. Manúic ókkole bóle bála manúicoré beci muhábbot goré, kintu esla gorínnare honíkka fosón no goré. Bála ham dahái, bála manúicoré fosón goré de hásá, bála hotá hoóinnare de, ar dase manúic ókkolore dase endilla hóraf hamot rukóinna bála manúicoré, mane bála ham dahái doinnare fosón no goré. Esla gorínnare honíkka ador no goré. Toi dase ei Abu Lahab íba, íbar nam accíl, íbar kuniyot, yián Abu Lahab fúdiyan kuniyot, íbar nam óilde Abdul Uzza. Abdul Uzza. Allah taala iyót asé, Kuran Córif mazé Abdul Uzza no hoó, Abdul Lahab kiyólla hoiyé. Abu Lahab íba jahannami óibo de, tolla Lahab nani óilde Zilha. Tóile Abu Lahabor nam, Abu Lahab hoóde, íba dase, kiyólla jahannam loi milai fán, háçe fán nam diyé de Abu Lahab. Te nam asé de Abdul Uzza. Yián íba mucrik nam. Íba Abdul Uzza mane óilde Uzzar banda hoóde, Uzza hoóde íba uggúa Lator Uzza agor dase butor nam. Tóile Allah taala yián hoibo niya, Allah taala iyót asé íbare Abu Lahab buli hoiyóre yián biya gorí diyé. Tóile ehón Abu Lahab yián hoiyóre dase, tóile Abu Lahab hoóde íba dase Makka zedún kafer ókkol, mucrik ókkol asé, beggúnor mazé dase Abu Lahabe beci dase ki goittó, Huzur sallallahu alaihi wasallam iza dito, toklif dito. Tóile, Hozorote Robiya ibne Abbad, uggúa Boni Dairator torfóttun uggúa sáhaba, tañí formadde, Íba de ayyame jahiliyat mazé asé musolman, musolman óiya bade íba hoódde, añí hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dekí de. Jahiliyat mazé hoódde fi suki Zil Majaz. Zil Majazor bazar mazé hoódde, "Ya ayyuhan nas, ó manúic ókkol, qulu la ilaha illallah, tuáñra de asé la ilaha illallah foró, tuflihun, tuáñra kamiyab óiba." En hoiyóre de asé manúic ókkol beggún de asé joma óiye, íbar fitottún de asé manúic asé, toi de asé, ar uggwá manúic aiyóre fitottún de asé ki gorér? Bicí de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam ore ṭaṭṭai gorér, bicí de asé ki gorér? Bicí hóraf hóraf hotá hoór. Tar mane ibá misá, ibá de asé, ibár fisali no dóijjo, ibár hotá no mainno, ibá de asé fool ói giyé de, en ten gorér. Etor mazé uggwá manúice hoódde, ibá manúic honnúa fitottú en gorér de ibá. Etor mazé hoódde, ibá de asé ki, ibá de asé ibár sasa Abu Lahab. Tóile manúic ókkole beggúne huzur sallamor hotá fúnedde thaim mazé fitottú ere ibá ki goré? Bicí duk dito, mane hoctho diye dahá dua. Toi de asé Rosulullah sallamor bicí duk dile de bútore Abu Lahab asé, tar bade Abu Lahabor bou, Abu Lahabor bou, ibá de asé Abu Sufyanor boin. Ibá yó de asé bicí de asé hoctho dito. Toi Abu Lahab Gozuwaye Bodor ói baade de asé, 7 dinor fore de asé duniyattú fúrai giyé goi. Biyaram óile zeén korona vairas soler ehón, endilla uggwá tabon biyaram foijjé. Ze biyaramor zoriya de asé, honó uggwá insán Abu Lahabor dháke no zar. Biyaram faraibó de dhorar dua. Zeén niki korona vairas óile honó manúic dháke no za, yó íbar dháke honíkka no zar. Biyaram foijjé ar. Ibáre mardul adas hoór, óloidde mikká uggwá biyaram. Mani óloidde dekí biyaram, ibá. Ibá óile de asé honó manúic dháke no za. Toi de asé, forottú de asé Abu Jahel ar Abu Lahabor fuain suain de asé, Habshi koum kere loiyóre, goór dóriyóre, gañrai fela bái. Honó insán dháke no de, bac uçé tin din foijjonto de asé lac táki gilgoi. Toi bicí duk faiyóre duniyattú de asé bicí beizzoti ói moijjé. Tóile Allah Rabbul Alamin formadde, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Abu Lahabor duni hát de asé hálak ói giyói, yián hát hoiyóre gura gaa murad. Ibá yián to duniya hát buli hoiyóre gura gaa, duniyattú hálak ói giyói de. Toi, "Ma agna anhu maluhu wa ma kasab." Ibáre honó hazot no aiyé. Ibálla buli, ibár torfóttun ibár male, ibár de asé ar ziín hamaiyé, tiya foicá, gór duar, sóy sompotti, honó ekkán ibáre basai no fare. "Sayasla naran zata lahab." Ankorib duniyar mazé to basi no fare, no fare. Duniyar mazé kessú gorí no fare. "Maluhu wa ma kasab", ibár mal sompotti ar zedún tiya foicá hamail, dón sompotti honó ki ibáre basai no fare. Toi ahérator mazé honó faribó na, ahérator mazé "Sayasla naran zata lahab". Ahératot zaiyóre de asé, ankorib ibá jahannamor mazé foribó, zolor dendilla zilhar mazé foribó. "Wa imra'atuhu hammalatal hatab." Wa imra'atuhu, ma Abu Lahabor bou. Ibá yó de asé Huzur sallamore bicí duk dito de buzái. Abu Lahabor bou de asé Huzur sallamore bicí duk dito. Tóile hoódde ibár babote hoódde, Abu Lahabor bou de asé dargá feñçoiya. Hammalatal hatab. Dargá feñçoiya mani yiántu murad tamshi bin namima. Ibá yé ki goittó de? Cugul huri goittó de. Hotá añçaitó de, manúic ókkole dargá ókkolore de asé feñçaiyóre oinor mazé furai de. Cíkkale dargá feñçaiyóre oinor mazé furai dile oin zole de no né? Yó ibá yé de asé hotá ókkol feñçai feñçaiyóre honó ki ki hoór inore loiyóre cugul huri goríyóre maincór dormiyanor mazé hoijja fásad óre oin dórai dito. Etólla Allah taala ibáre hammalatal hatab. Mani dargá feñçoiya en hoiyé de, tar mani cugul huri goré de. Hotá laga de. Huzur sallamore duk dibolla. Tóile fi jidiha hablum min masad. Fi jidiha mani íbar golar mazé, íbar gordanor mazé, hablum mani rosi, min masad, masad mani óilde fagaiya rosi. Kessú hoódde silsila. Wa hiya as-silsilatu allati fin nar. Mani zonjir, manúic ókkolore hora mari loiya duwa, siyolor biri diyore dóri dóri loiya de. Endilla íbare jahannamor mazé, golar mazé zonjir baniyore jahannamor mazé azab diya zaibo. Íbar gordanor mazé ede asé, Endilla fagaiya de asé, luwar zonjir de asé, íbar gordan, holla mazé diyóre íbar jahannam mazé azab diya zaibo. Tóile bái, yián iddur óile sura Lahabor maáni. Abbar baiththá gorí lofzor maanagán hoi. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. Allar nam loi cúru gorí, zibá beci, beci rahám gorí ar beci boro meherban. تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahabor duní hát hálak ói giyói, Abu Jahil hálak ói giyói. Yián mani zedin ibá ayat ibá nazil óiye, edin Abu Lahab asé kessú no. Tar mani Allah taala hálak ói giyói hoódde, ankorib ói zaibo yián miya, ódo ódo ói giyói. Beci duk faiyóre moijjé, yián hoilam age. Há, hoi bóle. Toi, ما أغنى عنه ماله وما كسب. Duniyar mazé honó maincé zodi tháre dóile, añáttu mal asé, añáttu sóy sompoti asé, añáttu asé, edún banglu, gór, bari, gari, gura, bilding, ine basaibó, honíkka basai no faribó. Abu Lahab beci dongor accíl, beci dase foicá wala accíl. E Abu Lahabor tiañ foicá, don sompoti kessú gorí no fari. No hoddúr. Toi, سيصلى نارا ذات لهب. Ankorib jahannamor mazé ibá foribó, beci zolor doinor mazé foribó. وامرأته حمالة الحطب. Ar e Abu Lahabor bou, Arwi hoóle ibar nam Arwi binte, ar ibar nam óilde Arwi, ibá Abu Sufyanor boin. Tóile ibá maiyafua ibá, ibá beci duk dito de. Etolla maiyafua ibá de asé حمالة الحطب. Ibá de asé tabbigir goittó diriya, cugul hori goittó, en hoódde. في جيدها, e maiyafua ibar golar mazé حبل من مسد. De asé fagaiya, fagaiya de asé rosi loiyóre baindá óiyore jahannam mazé azab faibo. Luwar zonjir eriya, fagaiya, mani luwa loiyóre baindíyore jahannam mazé ibáre azab diya zaibo. Toi bái ókkol, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Kessú Kuran hádisor hotábattá hoó cúna óile iman taza ówa hísabe, incállah aijja de asé, dur hoilam hoine. Incállah samne aró onora muntun. Toi de asé aró uggwá sura loi házir óiyum. Aijja eddur. هذا وما علينا إلا البلاغ المبين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.